Ach, bym zapomniał. Siemano, to Szakal z tej strony. To taki 2+1. 1+1. 2 w jednym. Bo zapomniałem powiedzieć o dodatku. Camrade. Promotional purpose only, not for individual sale. Czyli to jest w zestawie. I dlaczego dodatek? Bo wcześniej cena na wersję samą myszki z dodatkiem, jeśli nie wiecie o co chodzi, zaraz zobaczycie, była wyższa, a w momencie kiedy zamawialiśmy, zrobili promocję i mamy to za free. Więc jakby dostaliśmy fajny gadżecik do myszki. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą. Ci, którzy nie wiedzą, to się dowiedzą. Otwieramy. Oczywiście zaklejone fabrycznie. I naszym oczom ukazuje się piramida strachu. Jeśli nie wiecie, co to jest, może z tej strony. O, może inaczej. O tak. Tu jest logo. O. Podstawka do kabelka. Żeby Wam nie plątał się gdzieś tam po kątach. No. To my od razu rozpakowaliśmy. Camade, przepraszam. Camade, nie Camrade. Nie Camrad, tylko Camade. Camade Zoe. Sprężynka. Można strzelać. Katapulta od Zoe. Do strzelania obiadem. I to by było tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.